One, two. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Prepáčte, že sa smejem hneď na úvod, len Marian povedal, že zahrám takých 10 minút, tak trvalo to asi minútu celé. Ale musím dodať, že chvála Bohu. Dobrý večer, sme veľmi rádi, že sme v tomto fakt prekrásnom meste. Ja som to prvýkrát a musím povedať, že je to jedno z najkrajších miest, aké som kedy videl. Dámy a páni, prišli ste na partičku a partička je vlastne divadelný projekt, ktorý je komplet celý improvizovaný. To znamená, že herci nikdy nevedí, co budou dělat, co budou hrát a tak ďalej a tak ďalej. A my vám to chceme trošku dokázať. A na to, aby sme vám to dokázali, na to potrebujem vás. A hneď 3-krát. Keď náhodou poprosím niekoho, aby šiel niekoho strážiť dozadu, hej, aby niečo neslyšel, dostane slúchadlá, budeme rád, ak sa niekto, ideálne nejaká dáma, keďže sú tu sami chlapi, pridala k pánovi a išla s ním dozadu, hej. Tam už čo budete robiť? To je na vás, hej. Hlavne treba na neho dávať pozor, aby nič neslyšel, hej. To je prvá vec. Druhá vec, ak náhodou niekoho poprosím, aby prišiel sem na pódium, netreba mať strach. Treba nabrať odvahu sem prísť. OK, chvíľku sa to o vás bude rozprávať, ale čo tam potom? A do tretice, dámy a páni, chcem, aby ste boli aktívni, aby ste sa aktívne zapájali, aby ste vymýšľali spolu so mnou témy. Ja vás rozdelím na také dve sekcie, lebo je vás tu strašne veľa, na tzv. Sekciu A a sekciu B. Dobre? A teraz si skúsime, že sekciu A, keby skúsila, že A, že... Ja vám ukážem a skúste, že... Trošku viac nadržania by som to. Keby sa dalo, viete, že tak trošku, že... A sekciu B by som skúsil, že... Máte tam jedno... OK, nie, nebudeme to rozpýtať. Dámy a páni, preto budete rozdelení na sekciu A. Pretože v jednotlivých hrách vás budem zneužívať, aby ste vymýšľali práve sekcia A alebo B, tému alebo nejaké zadanie jednoducho a vtedy poviem, že teraz má slovo sekcia A a teraz má slovo sekcia B. Dobre? Toľko stačí k tomu. Dámy a páni, toto je náš hudobník, volá sa Marian Čurko. Tlustaj kostýme. A dovolte, aby som v tomto momente poďakoval Zlatopramenu, Volkswagenu, Prima Family, Rádiu Impuls, OK magazínu, Bluestylu a Insert TV za to, že dnes večer sme tu. Dámy a páni, a prichádzajú herci Igor Chmela, Ondra Sokol, Michal Tencer, Michal Sutárek. Ja. Dobrý večer. Dobrý večer, čaute. No. Uvažujem, čo by sme si tak mohli dať na úvod úplne. A celkom by sa mi páčilo, keby sme si vyskúšali, či láska zvíťazí nad lži a nenávisti v hre Detektor lži, kde jeden z hercov bude robiť ten detektor lži. Teda vždy, keď zazvoní, to znamená, že detektor lži uznal, že zaznela lež alebo klamství a musí sa ten dotyčný poprieť. Kto chcete, aby bol detektor lži? Ondra, dobre? Ondra bude detektor lži. Otázka teraz je, keďže túto hru hrajú vždy len dvaja, že kto z tejto trojice bude hrať túto hru? Traja. Chcete všetkých troch, hej? A skúsme takú situáciu, že si zahráte všetci traja, len ten jeden. Neskúsme si takú situáciu. Ja, skúsme si takú situáciu. OK. Čiže kto? Michal, Geňo, Igor, kto? Ktorí dvaja? Geňa a? Igor. Geňa a Igor. OK. Dámy a páni, teraz si ešte musíme vymyslieť, že čo vlastne Igor a Geňa budú. Kde by malo medzi nimi prísť k klamství. Totižto, tá klasická modelová situácia je, že napríklad policista, ne víno, ale taký normálny policista, ne taký, akože nenormálny, ale taký normálny. Že policista a nejaký kriminálnik, hej? A teraz rozhovor medzi policistou a kriminálnikom je klasická modelová situácia. Ale môže to byť hociaká iná situácia, hej? Že manželka a manžel. Čiže vymyslíte niečo vy. Sekcia A.
Nečas. To ste aktuálni. Ale to, až takto konkrétne by sme nemuseli byť. Skôr by mali byť konkrétne tie postavy. Ako? Korupce. Tak to sa toho asi nezbavíme. Ešte to aktuálne. Nie je to úplne ideálne. Malo by to byť fakt také postavy všeobecnejšieho charakteru, ale konkrétne. Smrť. To nie je zle ináč. Smrť príde za kým? Smrť príde za Nečasem. A to nebude asi fungovať, no. To je psání, nebo to hraje? Ono to nebude fungovať, pokiaľ to nebude konkrétne, no. Pokiaľ to nebude konkrétne, kde by mohlo prísť k klamstvu. To je napríklad, že revízor a cestujúci, povedzme. Niečo takového. Je to policista, někdo obviněný z korupce, ale jako... Aha, dobre, tak dajme, že policista a niekto z tej, nejaký politik obvinený z korupce. Môže byť? Jo. Nech zostaneme pri tématu. Super, díky, Ondro. Není zač. No a Ondra vždy, keď zazvoní, to znamená, že jeden z nich, teda konkrétne buď policista, alebo teda politik lže. A musí sa poupraviť, vždy, keď teda Ondra zazvoní. A to je celý princíp tejto hry, hej. Čumíš, viď? Nech sa páči, dámy a páni, začína sa prvá hra, ktorá sa volá Detektor lži práve teď. Nečasto, akože. Čest práci, dobrý den. Dobrý den. Byl jsem předvolán k nějakému výslechu, skutečně netuším, o co jde. Moje manažerka říkala, že by snad se mělo jednat o nějakou větší chybu. Prostě takovou jako dopravní botu, kterou jsem... Takovou dopravní... Nějaká hospodářská kriminalita, nebo co zase? Tak, posaďte se. Pořád dokola tohleto. Mě nedají pokoj, to v novinách o mě píšou takový nesmysly, že jo. Teda, tak jako to na tom balkóně, na té Sardiny, to byla pravda. Pojďme hned k věci. Kolik jste toho ukradl? Čeho? Peněz. Já peníze nekradu. A co kradete? Ne, já skutečně nemám v povaze. Já nemám v kapse ani vindru teďka. Tak to jsme na tom stejně. Jsem dostal něco od kolegy, který byl před vámi u výslechu. Nakolik si mě tak ceníte? Kolik byste si vzal? 300. 300, no tak jak jsem řekl, nemám ani vindru, ale... Dobře, tady máš 300. Tím to můžeme považovat za uzavřený, ano? No, přece jenom pár otázek mám. Znáte Jakuba Štveráčka? V životě jsem ho neviděl. Tak asi před 10 lety jsme... Bylo 5 let to je zhruba. Včera jsme On na mě čeká v autě. Mám ho zavolat? Ne, to je dobrý. Kolik je vám let? Potřebuji do spisu. Jen tak kvůli mě se mi líbíte, abych věděl, abych nekupoval nějakého starého chlapa, jak se říká. Vy jste homosexuál. Ne. Někdy si dám. Ale občas. V podstatě se dá říct jednou do týdne. Jednou denně, když to na mě přijde, tak jako...
V podstatě ráno, odpoledne, večer, hned po jídle, jako takový teplý moučník si dám vždycky. Vy nejste takhle orientovaný? Ne, mně to připadá nechutné tady. To připadá nechutné, když to o mě píšou v novinách. Neskoušel jste nikdy tady ten druh zábavy? Tak samozřejmě, když máme poradu, tak po poradě si vyjedeme někam za město a tam jsou kluby, které já svým způsobem sponzoruju. No a tam zajdu, dám si skleničku vína, vychlastám litr vodky, našňupnu se koksem. To my neděláme tady, to ne. No ty vole! Kdybyste podržel dveře, bych to tady udělal. Podívejte se, hlavně to nikde neříkejte, o čem jsme se tady povídali, protože o tom, že jsem ufetovaný buzík, řekněte komukoliv, to je v podstatě jedno. Ne, to se na mě se můžete spolehnout, já mlčím jako... Jakube, prosím tě!